Masana masa Thadougi Luchingbani Haizaba Michael Lamjathang Amasong Mahakamanaba Singh Damyamna Thajaba Thambiganu Haina Thadou Tribe Council na Thadorapa Cherolamana Fongdurakli. Cherolas and Hai Thadou Haibasi Awang Pokta Kwaidigi Chauba Yelho Tribe Amani Amadi Ayamba Mi Singh Manipurdalay. Puarigi Matungina geographical, social, amadi political gimit Furup asi kuki gi umbrella gi manung da chale tribe asi president of India na issue tauba order amana scheduled tribe oina masak khangkrabani thadau gi lon asi su kuki chin gi masama oiriba sino tibetan language family gi manung chale thadau furup ki manung chana tongan tongan ba tribe kungani thoi manipur da lairi tribe asi gi manung chana lairi ba clan singde guite dongal silho singsit kipgen haukip tuboy som Kulau, Lufo, Lufeng, Misau, Saite, Lungdim, Ngailut, Kilong, Insun, Jongbe, Lungkim, Lintang, Tangyu, Changsan, Langum Amadi, Kongtang na chingba yauri, kuki hairiba wahi ase, masagi lon, Janabi Amadi Puari Lezaba, Tongan ba tribe singi umbrella amane, Maramaduna, Masana Masabu Thadou Gilu Chingbani Haizaba Michael Lamjathang Amasung Mahakamanaba Singda Miyamna Thajaba Thambiganu Haina Su Cherola Sinamakatana Fongdurakli.